ngiyakhetha inkosi yakithi ehleni bophakathi ngazi bezulu. Socela ubaba umshumayeli uZuza asifundele umthandazo wesabatha inkosi yombusisa. Amen. Umthandazo wesabatha imini yesabatha mayibeyinhle kwabayingcwele. Yisandulelo sesijabulelo somthandazo wesabatha. Isijabulelo senkumbuzo isulwa nasenkumbuzo usila inkumbuzo kaNkulunkulu. Mkhankaso siyabonga uNkulunkulu omdala ozosimemile. Siyacela ukuthi ungawe pholo lamasango ube umusa nothando umntwana wenkosi. Amen. Ngoba silapha ke khadi ngosasezulwini sithunyiwe nemndeni yethu elothu umhlaba abanenhlanhla ifile bona khuluma kubo yathi nizulwana sambele sekhala imphefumulo yosenza lokho nalokho abanye banenhlanhla kufika uNkulunkulu ngeziqu zawo wathi mntanami sohlala akhala imphefumulo khona baqala ukuthi nokunyathela kulomuzi akadeleka leliwe usuku kahamba uthi uhamba kanje uthe mayisefe ekhaya nawe lo muzi impela ngiyawubona iwantela lengolona usuku. Amen. Sizovale thuka njalo umkhankaso sezulwini labo bantu abanenhlanhla yoba uNkulunkulu akhulume nabo awatshele ngalomuzi noma imndeni yabo ikhulume nabo awatshele ngalomuzi. Wawathele thina asemanqina lomuzi ubaluleke ngani emndenini eleleyo abantwana benkosi. Amen. Sovela lutho manje uzophakama umuntu wahlabela ivesi elilodwa masufuna umpophutuzo wakhe bese ngene endaweni. Amen. Zoba insizwa ngaphezini no tato no matu na onke into khona phakathi oyigqoke wemfaka mayigqokile. Amen. Ngoba nje mayithuniwe etshele ngalomuzi ngiyila ngokuphandisa wena ufuna ukukhuluma umama oyigqokile ngomhlophe kuye ngokumisakazi kuye umama aqhubeke sikhanya bona makoti wazofika kulomuzi kade nanje singela kulomuzi mina mamezala kana makoti umaduma usho isakazi sikhawu kade nanje singela kulomuzi engishuthe emkhandla wafasizini ubaleke ngale ndlela exakile lo muzi lawo abangasekho sekuhle ngawe ifisa kodwa isebenzi yesizwe emhlabeni awukho umndeni othi mhlawumbe ungafuna ukungena lo muzi. Sivele uthwane wamtshela thina esemancincanika ukuthi umuzi ubaluleke kangakanani. Amen. Inkosi yesibusisa abantu benkosi. Amen. 32. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Amen. Nguyinkosana yakwaSibisi le kwaNongoma engaphansi kobukhosi bakwaNdwandwe ethempelini eThandazani. Amen. Amen.
bantwana benkosi bengene sikhashana nje ngithi ngifuna ukukhuluma selokwabuya emhlanganweni angazange ngibe nesikhathi ke sokuthi ngize la ngenxa yendlela ebezingithatha amen amen kuthe ngesabatha lokuqala kuziwe la umakoti wakithi wayekhona la ekhaya emphefumulo uma efika la ekhaya emphefumulo wayesefike wanikelela isibongo sakubo kwaKhoza wathi nginikelela imndeni yakwaKhoza eyahamba yafela empini uKhoza ke wehlukene kabili kukhona lo ithakazelo zawo ziJojo Msuthu kodwa inzala abantu yakhona uthi ke melele ebusuku umuzi uyavuka uba ngumsindo ngake ukuthi kwenze njani bese khuluma ikhehla lithi siyabonga mntanami ngithi mina ubani wena angisazi kahle noma ngizoqamba manga kodwa lathi lusaliwa lithi mina ngusaliwa nginzala abantu yalo yakwaKhoza uthi ubukhosi bami akazange ngiyinkosi mina akazange ubukhosi bami bathathwa umuntu selokungihamba emhlabeni futhi kangiboni ukuthi bizothathwa ubani laselisho ukuthi kodwa uma kohamba salungiswa thina sobuyisa ubukhosi bakithi ngoba abukhona ubukhosi bakwaKhoza kodwa lobu abuzange buthathwe umuntu kusho ukuthi ngokuhlukana koKhoza zakhe lithi mina ngusaliwa uthi siyabonga lengane seseyimbetheke manje lengane ikwazile ukusicabanga thina selakusahamba emhlabeni akekho umuntu wakwaKhoza okwasicabanga thina uthi thina safela empini uthi ngihlale ngimuzwe nikela kodwa akaze ngafika kulento le esixakile thina uthi ufike wanikelela ukuthi bonke laba basala empini ngicela uNkulunkulu ngaleso sikhathi umakoti ukhuluma uyagenquka khonto emhlabayo la uthi umkhonto umntanami ngafela empini mina umkhonto lokuhlezi la kumina azange uphume uzwe yakhala uthi ukhiphe emkhonyana ngithi mina sokhipha kanjani ngathi ngiyaguqa ngiyathandaza ngicela uNkulunkulu ukhiphe uthi mntanami kunzima kuzofanele ukuthi 10 rand uze la ekhaya ephefumulo ufike uthi cela uthi bengikhiphe umkhonto uthi ngiyawushiya manje ngiyawushiya kuye akeke uzwe naye hayi ngikhathela usho uphefumulela phezulu lo mkhonto uyawuzwa uthi ungene kabi uthi ngiyawushiya manje mina lo mkhonto ngiwushiya kuyena ngithi mina uzomzisa ubuhlungu uthi hayi ake uzwe naye hayi ulokhu uyafuzela phezulu wasenqamuka khona lapho kwasengena isalikazi lesalikazi sithi mina ngundlunkulu wakhe ubaba lo ubaba wathi mehamba emhlabeni bayise beyafika bafika bangibulala ngangikhulelwe uthi bafika bangibulala bangikhipha ingane eswini bangikhipha namathumbu uthi nami namanje lobuhlungu sabuzwa uthi nami ngiyabushiya kuMakoti uyena lo sisimambethe manje uthi ke thina singamakhosi thina uthi ke lalela ke wena wefuna uthola ingubo eyingwe ngithi mina hayi ukwazi lokho thola ingubo eyingwe ngimbese uMakoti uthi hayi ngeke singamanazareta platinum science lonto lokuthi sifake ingubo zezingo sifaka kanjani ingwe thina singamanazareta uzobonakala ngathi uyisangoma phela uthi hayi angisho kanjalo angisho mina ukuthi akafake ingubo le eyijazi eliyingwe ngithi mina angithi hambe umthengela ingubo yokulala eyingwe umembese ngayo lo ngubo imelela ukuthi thina singamakhosi ngase mina ngathi ngiyezwa ke uthi ke mntanami cela usize njengamanje thina sesembethela ngithi mina pho sisize ngani uthi ayi ngabe uthi sasikhona nihambise uvuka nathi ekhawoni na wakhe lo mdlamane uShembe abantu bakwaButhelezi ekhawoni na wakhe behlambuluka kuShembe uthi sasikhona uthi kodwa sasingeke senzele ukuthi nathi sasithanda ukuthi singathi ngayifaka lenkonzo kini ithi kodwa asikwazanga ukuthi sibe khona ngoba thina sisemumva abantu abamphinhlahla ilabo bakwaButhelezi ngithi pho masuka lapha ke mayisuka lapha uMakoti uzokwenza njani uthi ke
isibongo esilandelayo sesibili okufanele kusona isibongo sasekhaya koyise wakhe esikhaya sako mama kayise wakhe kwaShongwe ilapho kufanele khona manje ebathethela khona amacala ngoba bayalwa bona ngeke sikwazi ukubedlula bona. Uthi ke nina nixakeke kanjena nje nobabili wena kufanele uyelungisa esibongweni sasekhaya lo mama kababa wakho. Uthi make kwagezeka ithonga likamakoti lasekhaya lo mama wakhe leli limphethe nawe gegezeke leli liphethe. Uthi hayi mntanami ayikho into esobunihluphe nina. Uthi ezinye ibongo sengaqhubeka nazo. Uthi kodwa maniqale nalungisela lesibongo esasekhaya lo mama kababa wakho wena lapho phethwe khona naye elungisela isibongo sasekhaya koButhelezi lapho phethe khona. Uthi hayi mntanami kuzolunga into zenu ayikho into esazobunihluphe nina. Uthi ke ngisebuhleni uthi ngibone ngilele edokodweni kwaqhamuka ingane. Lengane yafika yahlofoza phakathi yangathi ihlofoza kuplastic. Uthi ngayitshela ukuthi lezi ezimbili ngilele nazo lezi esizalayo. Uthi zihlofoza zihamba la kuplastic. Uthi ngase ngiphuthuma ngithi mina akufuna ukuchama ekhona sibonanisweni. Uthi ngase ngithi ngiyakuyo yayisiyabuya yazodova phakathi kwakhe nalengane yami encane yadova phakathi kwakhe. Uthi ngazizwa ngikinyeka. Uthi ngithe ngisenkinyeka ngithi shembe uthi lutho ngakinyeka. Uthi ngithenga sethempelini kushumela inkosi njengoba devala umhlangano ebuhleni. Uthi kwase ukuthi vimba baba emehlweni ami. Uthi kuthema ukuthi vimba baba emehlweni. Uthi waseqhamuka lengane kade ngigqobe ebusuku. Ethi ngane hawu mama wena sekuzovala umhlangano impela ungenzeli lutho. Uthi awunginikeleli kanti ngaphambilini ukwake wabona esibona ngixoliso sithatha isikhathi side mangikhuluma indaba. Uthi sekufika asasekuzovala umhlangano awenzeli iqoqo inhlanhluthi inkulumo yakho ukuze bathole abantu uyiwole nje ingasaphazeki. Amen. Uthi ke awunginikeleli. Uthi ke hawu akasikunikela ubaba wakho na ngoba sabenzela. Uthi hayi kukhona ingane kaBaba ongayizali wena mama. Kunengane kaBaba ekhona ngaphambi kwale kwami. Uthi ongcono wena ma abe wena onginikelelayo ngoba kukhona ingane endala ekaBaba uBaba ayizalayo manje ngathi uyanginikelela uBaba wasekufika lengane endala yafika yaphazamisa kulento. Uthi ngagcina manje sengasaphumeleli ngifuna ukunikelela wena mama. Ngase ngithi mina asengitshela ke uthi wambona nonina wayo futhi nalengane wayo Sibusise enhlanhluthi okunye seyinokubika kubashumayo. Uthozamile emzimkhulu eRiverside inkosi engiphethe umsingaphansi unkosi yezwe sasanda kushona nje ngoMashi. Ma Nazareth ngizwa ngishaya lo uvalo ngicela ukuthi uNkulunkulu angiphe isibindi. Ngifike la ngo November mhla ka18 ngilethwa ubaba wakwaZuma endaweni yaseMaritzburg. Mangifika la ngingena la ngaphandle nje siseza kulomhosha lapha. Ngizwe ngishaya uvalo 2001 ngashayiswa imoto endaweni yaseJohannesburg. Ngisebenza lapho. Yangishaya imoto ngoba ngaphapha mangiphakathi nomgwaqo umphefumulo uhamba isecond elilodwa. Uyahamba ngale ubhekile esidumbini ubona yonke nje into eyenzekalayo emhlabeni. Kodwa uhambo engalihamba ngafica ubaba ongizalayo eboshiwe sensahamba ngisemncane wathi mntanami ngaboshwe wena uyongibhekila. Ngafike ngabona lenkonzo yobuNazarethe eManazarethe ngalezulwini. Le mhosha nale sipholisi esakhiwa la kulomhosha lo. Ngizomfikela usizi ukuthi mhlambe kwelizayo ngofike ngivaleleke lapha akekho umuntu oyongikhipha mina. Abantu ababegcwele lapha yakwakushisa ngeyona ndlela lapha ya kodwa ngaphuma ngoba kusho ukuthi isikhathi sami sasigakafiki.
kugcwele kodwa ngithena ngifika ngayisikhathi kusetshenzwa lapha ekseni ngafika umshumayeli uMajiya bela ngaphasi kule lomhosha le ngathi hayi ngiyabuka ukuthi uyakha yini mntakamkhulu ngithi mina ewe kanti ngibuka ukuthi mhlambe labantu ngizobabona yini labangabafica lapha ya Manazarethe ngizonqamlela nje kona inde inkulumo yami ngoshembe Manazarethe uSpari obeshone ngomashi ngomhla ka4 wancwatshwa isabatha lingakafiki kodwa futhi uthena ibuya wathi ngaba ngishonanga uba kuthiwa ngizisela amanzi wathi lahleli khona ave kugcwele lokjola esikwenzayo la emhlabeni wathi yonke into kunezulu labo Facebook kunezulu ezinifu wathi nje kunezulu labantu abasha akunuki lapho sikhona awu antu wayengeve ngikhuza ngokuthanda amadoda Manazarethe ngicelela nenkosi lengikhuluma ngayo umsingaphansi unkosi yezwe ukuthi lapho ekhona njengoba ngila abofama kuthiwa ngize nomndeni wake ematolweni ku weekend ephelile eloke ebuzile ukuthi awu mfowethu wangishiya na ungishiyelana kangiqala ke ukuhlala nenkosi nokuzikhetha uNazarethe imini umuntu obeyisekele yaze yayogqoka ngihamba nayo kuzo zonke izinkinga imina umuntu ebephambili eseduzana nayo kodwa kuthena kuhamba ngafikela uva njengawazi wadutshulwa washona kodwa uloke ebuyile lokho ekhulumile ukuthi ungishiyelani ucela ukuthi uhambe uye ekhaya uyobatshena ngale ndawo yasekhaya nomphefumulo kodwa kuhambe kanga ngesonto ephelile ukuthi ngize la ngize ngancama izolo ngoba sokuthiwa sizokubulala kanti imbuzi engangizogeza ngayisizukulwane ngangigoloza vele kuyakhona kamsingaphansi ngithunyiwe kwaqhamuka abantu abaningi bephethe imikhonto bengivayele endlini batshena labethi bangihlaba ngawubamba ngawuphindisa bona kwaqhamuka omama bathi ubambelana ngoba fanele ufe unenkani wena kwasimbuzi iqhumile Manazarethe ngiyanqamlela nje kuningi kakhulu kodwa ke ngibonga nje ukuzongena la kule ndawo bebengibekele ukuthi umndeni ozongithatha umndeni wakandaba engize nawo la wasensikeni uyaqala ukuza Nkosi seba sithetela ngekhethe inkosi yasehleni usiyabonga ngwenye osuka ophongole ngaphansi komuzwa ngaphansi kokhosi bakaSibiya uthena ubaba uma esesiwazini mangilele ebusuku kufika isandla Phamsizikosana izolo phamsizana mangilele ebusuku kufika isalikazi sithi singumanquma sinzala abantu yesizwe sakangwenya sifulathele sithi umzukulu ngiyacela ukuthi uvuse lo muzi uthema ukuvala umhlangano ebuhleni ngangekho ngathi mangilele ebusuku kwafika ikhehla la nginikeza u10 kwathi ngakusasa ngathi ngihamba nenye inhlanhla endleleni ngawuthola le10 lathi uhamba unginikelele ngifike nganikela ngebuhleni umsombuluko kwendlule ngathi manginikele wavela lo muzi bathi kuze kwakhe lo muzi obukholu wedwa hamba usiyele ekhaya emphefumulo bengithola umsebenzi kule viki ngesonto bangisayisa necontract ngase ngisayinile bathi uzolimala uma kulo msebenzi sithe sihamba usiyele ekhaya emphefumulo ngale mali ade sikunikeze yona ngoJulayi ngizela lapha ngizelela ukuthi ngizelele into zezo ngokumndeni wakithi bahambe bonke obaba nomkhulu bahamba befisa ngenzansi bonke nje bavele esiqhamusi ngenzansi bephile ngenzansi bephila ngento ekhulu umuntu wakhona bese yahamba emhlabeni bathi bolungisa sebelungiswa lapha inkosi besenikuzwe lokhuluma uSigadla wakwazuma ogane kwabiyela emzini wenkosi yakwabiyela endawo yami ngisuka eshowe endlangubo kwesakwabiyela amen banxelele ndawo ngikhanyiselwe ngingakayazi umzwase ikhale emphefumulo ngibona ngathi lamatende amakhulu lawa kahulumeni akasuke walethile mangabe efuna uzokhuluma endaweni laba abantu abala endlini balela amakhanda babheka lela kwase kuba nephasishi phakathi uma ngifika mina kule ndawo ngifike ngimemeze ngithi ngicela uMamzila wakwazuma
bangcwele ayiningi inkulumo yami kodwa ilapho ngithe uma ngabe sengizwa leli khala emphefumulo ngathi kushuthi kwakuma wami loyo okufanele uba mina ngiye kuleli khala emphefumulo ngoba ngimemezile kodwa akaphumanga kasabelanga amen bangcweleke ngifike ngolwesine la kuzosa namhlanje ngibatshelile kade nginabo ngiphupha lokho umnikele nguphethe ungene emanzini bangcwela ngathi ukuthi ke konakelephi ngicela uNkulunkulu angikhumbule bawemukele bawuhlambulule ngathi ngibe ngufake eplastikini sengiyawukhama ngikhama amanzi kukhona nengingakwenzanga mhlambe kufanele ngihlambulule ngendlela thile ngicela uShemba ngikhumbule nabashumayeli bangisize ukuthi lo mnikele ngizowunikela manje ngoba unezigaba zawo kodwa ungene emanzini ngicela uShemba ngikhumbule lo ntombi yakwamzila isukume namhlanje njengoba ngifikile emzini wengcwele ekhala emphefumulo isukume amen Nkosi nibusise. Ngathi ngilele ebusuku kwafika ogogo bangithithisa. Bangibuza ukuthi ngifulani lapho engisonta khona. Bathi angiphume ngoba uma ngiqhubeka noma uma ngingalibeka nje unyawo lwami khona bazongibulala mina nomndeni wami wonke indunduma zamathuna zonke zizoqela kanye kanye. Base bethi kimi ke angibasize ngokuthi ngabe ngiyobacelela uxolo ngoba endaweni lapha abahlezi kuyona bahlezi usizini akho umuntu obanakile bacela umuntu ozobakhipha ahamba yobacelela uxolo bathi ngangithathe imbuzi ngihambe ngiye ePleni ngiyoxolisa ngibacelele uxolo nami ngase ngiyakhala ke ukuthi anginawo amandla ukuthi ngikwenze lokho ngaleso sikhathi ngiyangidlula ngoba kwakuphakathi naye base bethi kimi yena hamba uzobona khona okuzokwenzeka la ngempela kwabanjalo ngaphupha kwangena imali ebhenki nangempela ngayithola ngayithenga imbuzi ngayo la ngempela ngayithola imali ngahamba ngaya ePleni nembuzi ekwathiwa angihambise khona ngafike ngacela uxolo ngicelela umndeni wami ngoba babethi lapha behlezi khona usosizini kubhlungu akho umuntu banakilise lokhu bahamba emva kwalokho kuba sengibuyile ngaphinda bafika mina futhi bangaphupha kukhona amakhehla amadala engingawazi nesakwazi nami engingazazi ngathi ngiyangena endlini lapha behlezi khona kodwa ngabona behlezi nobaba unyazi bathi bangihlale ngasemnyango ngilinde ngase ngiyaphaphama uma ngibuza ke ngibuza ukuthi fanele kwenzekeni babuya ngathatha bangitshela ukuthi ena balizwile uxolo lwami luyezwakala base bethi bacela ngaleso sikhathi kwafika nomkhulu engamazi bathi kimi bacela ngihambe ngiye ekhaya lomphefumulo ngiyobacela ukuthi imphefumulo yabo ihlanzeke ngize lapha ngokulandela lelo phupho lami leso sibonakaliso ngizocela nesiqondiso kuleyo ndawo uma wami bathe abantu bakini bazokushaya uma uhleli khona eluthele bathi bazokushaya uma uhleli khona yebo bathi angaphindi ulibeke khona inkosi kubusizwe nenhlanhla njengoba sasakhiwa nje sesiphelile uthi safika khona kugcwele amakhosazana akaphelele omunye akanalo ikhanda omunye akanamlenze omunye akanawo amehlo omunye ungamke phakathi nendawo uthi ubelokho nje ebakhanda one by one ambona umuntu esephelele uthi bonke ubeze baphelela go uthi emveni kwalokho sahamba sayangale eKamu uma ngabe sifika eKamu sifika napho baba namakhosana akaphelele omunye akanamlenze omunye akanahlo bonke nje baphelele badilizile phansi omunye akanakho bonke abanye abanamakhanda uthi wenza lokho futhi akwenzile ngale makhosazaneni wababona bonke sebephele umuntu esephelele isidumbu sakhe angazi ukuthi ngiyabonga ngithini enkosini emndenini wami ngendlela nangazi ukuthi emndenini wami khona abangaphelele yiphi lo nkosi ngoba abantu babiza ngamaphezulu emveni kwalokho ngamlandela futhi washona emfuleni ephethe ubhoko lwakhe uthi ubele wafaka kakhulu emanzini lemoshweni njengoba niwazi nje uthi mangabe ufakwa vele kwakhasha inqwaba yabantu baphuma nje angithi yazi imvukuzane ukuthi mangabe ivukuza uthi abantu bakhasha kanjalo uthi inqwaba yabantu uthi kokilapho ke la
engcine khona ubona uyazi ngibona abantu sebebaningi bonke labade bephuma lemoshweni angazi ukuthi ngathini angazi ngendlela inkosi enza ngayo kodwa bengikuqhwashisa ngicela uNazaretha lo mNazaretha ofakayo shiplika kube eceleni uthatha ukali kufaka emzimbeni inkosi ibusise emzweni Malo ngilapha ngoba ngithume yizwi bangithume izinkulumo ezu3 kodwa uthanga ngiqale ekuqaleni wathi angitshele laba abangakawuboni umndeni wabo uphakama phezulu kwabo noma lokhu behambile bengayiboni impumelelo wathi ababekezele ngoba lapha basuka khona kukude wase wangikhombisa isithombe wathi abantu sabatshelile basamphika wathi abanye bathi bayeza basendleleni wasephinda engithuma ukuthi angidlulise nomlayezo wokuthi uqondene netethelelo kakhulu wathi intethelelo niyalihlaza ibandla lamaNazaretha wathi lidumisa kabi ngoba anisangeni mina lanebandleni sengena ngoba nithi ngifuna umshado lento yokufuna umshado yona lento bakamsibandla otabameyenzela niyele ukuze ngendawo ngoba nithi ngifuna ibandla kaNkulunkulu lelo lamaNazaretha asilelo umshado uyisibusiso mungasinikanga isibusiso yamukela ngoba lokufuna into engasiyona yenu ingcwelisa igama lamaNazaretha wasewaphinda kakhuluma izwi lathi maNazaretha mahle ngiyacela nihlambuluke manizale ndawo ngoba le ndawo ingcwele wasethi nizalapha ningahlambulukile nifike lapha delele ngababili mazaniyangcwelisa ingilosi bona bami ngiyacela ndawo siyona yokudlala ngakwenza khona lokho nenza ukuthi amathanga kini asale ngaphandle ekhedeni ngoba athi ngizowahlaza phambi kwaNkulunkulu sifile isibuso singangitholi ngoba ngingcolile hloniphani imiyalelo Nkosi mayibusise nekuswini igama lami nguMakhosazana kaMgwaba ngendele kwaSlate ekhaya ngisuka eDandi kodwa ngihlala la eNew Germany kufike izwi ngoJuly kusho ukuthi ngangilele nje kwangathi kuzintombazane letha ucingo kumina ifoni uma nguthatha lolu cingo bese kukhuluma umuntu wesilisa athi kumina Makhosazana angibize kabili athi ngicela uhambe uye kwaShembe uyonikelela umndeni wakho wonke uyokhulula abazali bakho ukukhululeka kwabo ngoba abakhululekile ukukhululeka kwabo njengoba uhlupheka uxakekile kuzobe sekukhululeka nawe uqobo ingakho ke ngizelana ngizobanikelela umndeni wami ngoba kukhona abahamba ngengozi bedutshuliwe umntana wami wahamba ngengozi wadutshulwa kodwa uma ngithi ngimenzela umsebenzi imali yalahleka amen okhulumayo nomthandazo kaMkhizo Nkwanyane ngezono zabazali ngibizwa Nkwanyana ngafika ekhaya leMphefumulo last year ngoNovember ngizonikela kwadlula amasonto amabili ngayibona sengibuyile kodwa sengibuya noma ekhaya sesikhawini bengibuya noma ngifika konke la ekhaya
kurawundile umfula amanzi amhlophe kodwa uhlukanisiwe ngezinto ezihlaza ngisadidekile eqhamukizwe lithi mntanami ungadideki senothi menifika la ekhaya lemphefumulo yena isagcina ngokunikela ngemali emhlophe senonikela bese niya emfuleni umuntu nomuntu uzobe eme esikhaleni sakhe nigeza abantu abadala ngaleso sikhathi usekonikela kabili ufike unikele ngemali emhlophe musu uyahamba uye emfuleni niyogeza idalwa bese ngiyaphaphama inkosi kusiseuze abancane ubheka umuzi wasempangeni ebathenjini ukhosini basomopho womthembu emacekana ngoJuly kade kuyisabatha lokugcina elandulele isabatha lomhlangano isabatha lokugcina sasilapha ekhaya umphefumulo kuzoba uzoba wengena umdedela kuJuly ngesonto ngazosebenza nabasebenza lapha ekhaya ngase isimangilele ebusuku ngaphupha lapha esangweni lapha ekhaya umphefumulo kunabashumayeli bebhala igama lomuntu ongenayo egethini umuntu ebhalisa igama lakhe nesibongo sakhe base bebhalile ibhuku base beyabala ukuthi 1 2 3 bezibofisa isibaleni bathi laba bayilabo abazolunga inkondlo yasekuseni baphinde babala bathi 1 2 3 bebala isibalo bathi laba abazophatha inkondlo yasemini ngase ngacela ukubuza kumshumayeli ukuthi ngoba ngithi ngiyabunika isitinde ngathi bakushumayeli ngicela ukubuza yini kungathathwa nabangemuva nabangaphambili ukuze bonke abantu bethole ithuba wathi umshumayeli hayi wonke umuntu ongena ekhaya lemphefumulo kuyimpoqo ukuthi kumele umbhobha ukhathi ufike esandleni sakhe umuntu osabatha ekhaya umbhobho uyimpoqo kuya kanjalo wathi igama liyimpoqo namhlanje ngo4 bewulele nizovuka ngizela ekhaya njengoba kuyisabatha nje ngase ngabona inkosi yamaNazaretha unyazi lezulu bengathi inkosi yamaNazaretha isinahleli ngaphesheya nebandla bengihleli nalo kuabantu njalo kodwa bebaningana hayi kakhulu uma ihleli inkosi yamaNazaretha lapho ihleli endaweni engathi ispontshi kodwa ihleli sakulala samuntu njengoba lufo ogqoke umbathe umjingo omhlophe nesigqoko esimnyama unyazi lezulu engikhuluma ngalo laselasala endaweni ethi ngaphesheya thina sihleli ngaphesheya lalala nje kuthema sekuthiwa cha thina sibuye nezansi bekunenhle ngenhle ngathi phahlekiwe injombahleko wayongena kule ndlu wasomasihlala asihlale singaqondani nomnyango abanye behlala ngaphesheya abanye behlala ngaphesheya ukuze inkosi uyilunguza ikwazi ukubona kude kwase kwashintsha wasibonakala sonzabunqamleya vele sihleli la esihlalweni sesihleli nje eceleni kunomama lapho belokhu edane ehalalisa kakhulu yasiyakhuluma inkosi yamaNazaretha ithi mina ngiwumuntu nje ngoba ngisho njalo kodwa mina nguNkulunkulu amen lo mama yahalalisa lapha nje ukukhuluma ngizemphatheka ukuthi kodwa lo mama ohalalisa ngaka asomuzwa kanjani uNkulunkulu ekhuluma uthi njengoba umhlaba wonke ngifuna ukwenza isimanga nesimangaliso somhlaba wonke ngekhaya lemphefumulo amen usema mayefika amazwi vele wasukuma mina ke ngangakhuzi ingwele wasephendukela ngakimi umephenduka kwangathi ubuso sebuyashintsha ke manje wasecela ukuthi woza lapha bavula indlela bebekhona abafana abagqoke ingubo nabagqokile bavula indlela engasabi ukuza bazalwana bamaNazaretha ngalokho umntana ngishona ngapha eceleni ngashona ngapha eceleni ngabona ngaguqala bengikhona wasetshela umuntu ubaba ubela eceleni ukuthi hayi ikhuluma samuntu ngathi umuntu nje oswele ehluphekayo wathi hayi mnikele sesakhe isigqoko khona ubaba ubephethe isigqoko esiyileda lapho singasikepisi wathi mnikele sona wangunika lo baba isigqoko wasethi ke khuluma ukuthi uthini njoba ngilamaNazaretha nami ngumuntu wabantu abangakazi bebe nalo ububo nazi bebe nazibongo eqondile ukuthi uzalwa kwabo kanjani ngase ngavela ngafela ukukhala sibonalisweni ngicela uNkulunkulu ukuthi mina uNkulunkulu lokungaba khona angaze ngize ngifike ekhaya lithi
ngenkosi ngikuqe kude ngicabanga umntana wasukuma yona kwasemanazareth asukuma yeza kimi yafika beka imini umlingo okukhomba nolandelayo lapho ephunzi esiphongo lapha yasithi namhlanje umusuka lana uzoyikhakini inkosi ibusise hayi ngiyabonga abazalwane usebedlule sengapha ngimubonisa ngiyakhala nosizwe wathi hayi usazokhuluphala usazoba mkhulu usazoba nemali inkosi ibusise amazelo azwile ngiyayithetha inkosi yakithi kuhleli kuphakama ungazibezu bakwenza abahle basezulwini bantwana bami enziwe izulu nomhlaba siyabonga uNgqingqanga ungazibezu esiphile ithuba lokuba size sizohlambulula imindeni yethu enhlangothini zonke zokudaleka kwethu umuntu akadabu nesibongo sinye noma ezimbili kodwa umuntu uphakathi kolimo lezizulwane zemindeni khona kade umuzo okhuluma la ncathi lokuqala insizwa kaSibisi ikhuluma ngemindeni ukuhlukana kwayo ebeyikhuluma khona imindeni yawomalume kayise kade khuluma ngayo neyawomalume kanina neyawomalume wakhe neyawomalume kamakoti ubethungula nje izinto eziningi okuchaza wona ukuthi indlela yethu yinde umuntu akadabuki nesibongo esisodwa ingakho ngokwenkolo yakulelizwe engamasiko lethu unyaziwezulu ingakho mangizogansilana kuba kuthatha undendende kuba iy'nkomo nechithela inyongo nemswane udlule egameni ethize namaziko athize ngoba usuke uzama ukukhanda isibongo esisodwa esokuthi masidala sidala umuntu ongeke azabe sembangweni ingakho eDushembe uma wazali bakho eDushembe wena ntombi umuyiphathe kahle uqala ukuzinsizwa ungamoni umakhelwane wakho chaza ukuthi ungoni umuzi kamakhelwane wakho thatha ingane yakho uyenze umfazi ngokungemthetho usethi entombini uma wena ntombi uyiphathe kahle into yokuqala ezohlela ukuthi ukhula uyisibusiso ukuthi umuntu akhule mayibona inkosi kodwa abazali bethu abakhulanga noma bethu abakhulanga basithole bengakhulile uthi wesibili uShembe uyakulandelisa ngegaba zakhe uthi uma usukhulile abantu bethi le ntombi yazi yakhula yayiphatha kahle awuhloniphi umhlaba ushintombi ensundu nebala ukuthi uyintombi emhlophe yini indlela ehamba ngayo iyanyathela kahle yahlonipha bese beyibusisa abantu isibusiso sikhamba emlonyeni wabantu ezweni lakithi ngoba abantu bamele uNgqingqanga bathi le ngane yazihamba kahle emhlabeni yawuhlonipha umhlaba bese bethu mntanami sengathi ungathola umendo omuhle ukuthi uShembe uyobusisa eganeni kwakho okwesibili lo okwesithathu nenzalo umzimba wakho iyabusiswa akasho uShembe ukuthi uma wena ntombi uyiphathe kahle ubusisa ukuzala ngoba yonke into inegaba zayo kodwa ngeshwa lokuthi umhlaba wonakala ngesikhathi kufika abaphangi bezosipanga ezweni lobaba nobamkhulethu kwase kubambana izinto abazali bethu basola bengakhulile njengoba namhlanje ingane izala isencane nawe uyayazi intombi yakho yomisile muhle namhlanje iNazaretha kodwa ingane yomuntu nawe majinga yomuntu uyilahlise inhlanzeko isencane uShembe uyobusisa ngokukhula abantu bayobusisa ukuthi bathi ukhule mntanami ngoba uyahlonipha sengathi mntanami wathola umendo omuhle sengathi mntanami inzalo yakhe ngabusise uShembe uloyo phansi ey'phepheni zamanje lawa ngamaphepha uMoses ethuni yotshela isizwe sakubo yaxolisa imikhuhlane wabhalela ey'phepheni zamanje uMoses thina uNkulunkulu sibhelela emaphepheni ukuthi lena siyazi ingumthetho namhlanje sibheka kanzima sithola amaphutha ehlela abazali bethu abasazanayo nabayizona nabathanga nabasemandulo lolu mthungethungele lemthwalo ehlala phezulu yethu ifika kuthina isisinda kakhulu ngoliswa phezulu okusihlahla phezulu esicongweni into mayidiliza laphansi uyisiphahlazeka ngolisiza
niweithi nesizwe esikhulu izophahlazela nabo bezakuthina sebefuhleleka aboqala bona emandulo bawele ingane zabo bayibulala ingane zabo nengane zabo ingane zabo uthi unethunga nokhonto lehle izifitini selinzima ingakho izwe ukubona nje sengathizwe seyabona izwe senephunga ngoba sekwenza izinto ezimbi kakhulu nabantu abathembekile kwenza izinto ezimbi kakhulu ngicela ushembe umbenqane angephathishane ukunakela lokukhuluma lokukhuluma abesimfishungale ba nokwazi nokuqonda lokukhuluma asusu shembe ngiphuthuma lapha ulela ekhuluma umama ngoba kwesinye isikhathi masingaphiwanga indlela ehlakaniphile siyasixosha ukukhuluma abantu la bese siguqula sikwenze kufanele ucabanga kwethu antamndala lo mama ekhuluma la ukhuluma ngomnikelo usekhuluma ngendaba lapha emotion satha nomzuzu ngikhona lapha ngivusa udonga lapha ngoba uthi umqalo ndlela kusheshe ngiveze lo asheshe ngibona asheshe ukuxoxa bafana ngoba ngiyaxolisa uthi shembe umqalo ndlela awuboza asheshe kwakhiwe lapha umhosha losekelo wakhe usekelo losambozwa ngoba indawo ifuna iqondile ngiphuthuma ngoba yisisazi sokusebenza lapha emotion uyimfihlakalo kwashembe ukuthi ngesikhathi siyihelas sikhiphe ithuthu zethu simubona sikhala sithi inkosi bakhumbula abazali bethu ushembe wazi ukubakhumbula nhloboni ubenze njani njengoba ushembe lethi esabeleni sa242 ivesi lesibili ehlamoya uyingcwele bese onulimimazi kakhulu uyalungisa umuntu kancane kancane ushuthi mawukhona lapho nje unayezwa khona azonika ngami kodwa uNkulunkulu usalungisa belini kakhulu into yomuntu eyayila yazamphazamisa kodwa ngesike ukukhuluma ngemishema yethu emhlabeni ngoba uzonyanga isizwe ushembe amen kodwa sinyanga ngokuthi anyande impande yethu uzinyangeke thina isho ngani imbala abafana bakaJakobe ukuthi amaRoma 7:11 kunjani uma uliko lungcwele nenhlanu yobangcwele uma kungcwele impande nesiqu sobangcwele mawuthelela wazi uthelela ihlahle uthela phansi impandeni bese sikhothana impande khothe ukudla bese sithwelelisa neziqu kuye emagatsheni kuye emaqamuleni olufika esithelweni bese sibasehla isithelo nathi-ke singalo siziqu impande zethu amathongo ethu obaba noba umkhulu nokhokho bethu bayizolo nabathandi nabasemandulo uma bengahleli kahle ethuneni asizukuthola ukuphumula nathi nanti ngiphuthuma khona ngiphuthuma ukuthi ngilungise iphutha engasesha umajiya agcina umuntu esahambe eshumayela nombi fanele sikwazi ukuthi ubisane noshembe ukuthi khulula abethatha inkulumo ngendlela ebekahle ngayo ayiguqula hambe efafazela ibele ngenye indlela bese bethi abantu kuthiwa uyanikela la bese kwenikela emotion cha akashonela udadewethu uthe udadewethu kuthiwa anikele la bese ayonikela ngey'thuthuza ayosebenza ushembe wazi ukuthi masebenza kwenzani yena lokusihlabelo sisho sithi ngeke moya ungcwele ngena ukubona umphefumulo wasabe wenze lokuthandwa nguwe usuke kwebona lekhuluma ukuthi ushembe ngale esipoli uyaxhuma amathambo enza yonke akekho umuntu omenza lonto uyaziphela ngoba uyena umdali wezulu nomhlaba ingathi ihlabelo sasehleli sithi ukhumbule inkosi umsebenzi wezandla zakho umuntu odala abantu ushembe umvenqane uNkulunkulu unothando ngezwe ejwayelekile uNkulunkulu bani ushembe bani
unyazi wezulu kule ngesikho amen inkosi nezikho zonke zakho uthi ngokuzana inyanga yezulu inyanga lokhanya umqali wendlela izikho zonyazi lezo mayelana inkosi manje ngizama ukulungisa lo abantu bangatholakala sesemosheni bekudidela imali nayo into cha abenziwa lokho ushengubeki abathumela bazobe khona mofisi unikeza uzokunikela embengeni lapho embengeni khona uNkulunkulu mayelana inkosi khona abantu bakazulu abanjalo sebeqalisele ukukhuluma bethi inkosi yathi lomntwana ukhokho wakho yedwa uzumnikela phambi kwababa awuzumnikela inkosi yenu unyazi unikela embengeni ngonikala lakithi thethe uphethwe inkosi yami wathi sekuqile sesemuntu oyedwa utamele laqhamulela ikhetha labona yena yedwa uhleli wathi umhlangano nathi ikhetha itheba nozumnikela inkosi uthi maniphendula ngakulo abantu babona ngathola abantu ababoni uthi maniphendula njengoba umhlangano wathulayo uthi wathayikulu sekusele umuntu ngene wathi yatshela uzobona uthi wanikela umuntu phambi wathi mayiqede unyaza lithi nhlelo lasemlilo lasemshumela awuzonikeza abantu uthi lapho ikhetha ngitshela ukuthi elethicala lizothethwa inkosi langa inkosi unyazi wezulu ijuti inkosi langa ungathethele icala lethu inkosi langa sembengeni mayona inkosi uthi ngempela wanikela umshumela embengeni unyazi ahlala owasezulwini bekuqona nakhona-ke wasebenza abantu bangazayo kumushe kahle bathi bakumushe kahle uba kumele uhlezekala ngoziyami uba kumele ngoziyami umhlubulo nje iyamhlubumezekala ukuthi bahlezi abantu bemthunga nje hayi ngisho ngibona wathuka abantu kade baphisa bezishosha abasukumisa abanye sibazwile sifika uhambo lasezulwini besho ukuthi thina sofela ubafela intabeni kodwa kusuke khuzwa mina hayi ngiyani wazondisa amacala uzothetha amacala abantu baningi ayizinto laphezu usulethe hayi ngolezwe emajini mina ungangigqisakala ngoba vele ngisoni njengoba ngithatha ngivuthula ongana ngiyihlava ngivuthula oqothwe ngifuna ngihamba uthatha amacala kini ngithetha amacala ngithi ngoba ngikhokhela ngokusaza ngiwasebenza ngithetha amacala ngithi nawo ngomani wami usenza ngithuma ngoNkulunkulu ngithuma umalume wami emakhosi abo malume hamba uyothetha amacala kumalume wami amakhosi akini angcwatshelwa eKhevethi athunjwa ey'nkundleni zamaRoma bangayangikolo wawumbuso njengoba ukhona umbuso kaKhongolose ukhona umbuso sakazobona umbuso wasezweni inkolo yinye ngoba naweJehova nasendlini kaJehova eyodwa inkolo ubuNazaretha kodwa zikhona inkolo ukhona amangwa ukhona inkolo amangwa ukhona amafilisti ukholani inkolo yombuso nayo leyobroma kodwa inkolo yombuso yabelungu imali namasiko abelungu ngikondele lapho ukuthi ngey'nkolo zezinto zasezulwini lapho emosheni ngake ngafika ngolunye usuku ngisebenza lezo mama sekunemvuno sekuyahlatshela impela kuyasondela ngenhlalo uNkulunkulu ushubayefuna ngale kanti bayathandaza bayaphimisa asibona akulona ibandla lasemhlabeni leli elihalizayo lenze ukini ibandla lasezulwini ingakho kuthiwa singamanazaretha ngoba amanazaretha bayemasezulwini mayekwenkosi ingani ugogo nomkhulu wakho ukuthumile wathi ngeke emzini wencele yokunikela emntanami wenziwe impilo bese egcine umntanami umbathise umnazaretha ngoba ezulwini akangeke umuntu ongayimbathile ingubo emhlophe baze bathikele emhlabeni bayisihambile bese egqoke ey'bovu nezihlaza ney'phambana ngathi i-ambulance kodwa mayesefile bamfaka ikomhlophe basuke sebebadanisa ngakhuza ngathi boma umuntu uma efikela ukuthandaza thandaza ngenhliziyo ungaphimise ilapho ethelweni ngathandaza khona uphimise kodwa mawuse kunjengendlini yangasese endlini yangasese awuvumeleki ukuthi noma usize kuphetha ngani awuvumeleki usole usole nezoshaya mawushembeshembe cha akamele uthandaza ngenhliziyo ushembe uhlale enhliziyweni zabantu mayibongozi indlu bashembe inhliziyo yakho uze kubhale phansi uthi ushembe akahlale ezindlini zakhe ngezandla zenu kodwa leyo ndisa yakho ayisilungisa okhokho bethu imphefumulo yabazali bethu uNkulunkulu uhlala enhliziyweni yomuntu ingakho nabakibe behlupha inhliziyo yakho ngoba suke funa uNkulunkulu esenhliziyweni yakho mayibongozi
bengifisa lokho ukuthi siqwayelo masiyosebenza siyasebenza uthandaza ngenhliziyo ufika umuntu uthandaza kodwa hayi ukuthi utholakala usumameza enkoshini uthandaze ngazi ukuthi sile bandla lamajiya thina sinamanazareta uNkulunkulu usulayo unyazi wezulu mayibona inkosi lo muzi unyazi wezulu mayibona inkosi awukamela wovuma abantu abasafundile phela sizela sizonazi wezulu asile umuntu khona abanye abantu angisho wena nhlalisuthe ngingawala nawo khona abanye abantu bayofika la athi ngivakashele majiya wathi majiya ngamajiya la awuzile majiya awuzile kusomama awuzile kwaphela awuzile umkhonto la uzelo abakini nokubhenqambe uzoncela abakini ukuthi inkosi babone phezwami usheba abantu bakini babona ngawe ngoba bona ngeke futhi lapho esangweni ekhaya kufanele nasemini bazokhuluma bazobeshela ukuthi umuntu mayengena loyindonda loyidinqana ngaphandle kwalomuzi uthi akukho ngisho wonke ufolumo ilomuzi phela lelizwe lasemakadini semakadini la ukuthi selokishini ingoba phela kwakulokhetha abantu beliyezwa ila 1420 ibambana lokhetha belungu wathi iselocation kodwa izwe lasemakadini izwe lomqawe le inkosi alelizwe inkosi uNqobo inkosi bizwa ngegama engiyibizwa ngoba ngicela ukuthi kade ngikhabalana nomonezi inkosi kodwa ibizwa ngegama inkosi njengoba kuthi umqawe ke oyise inkosi ehleli inkosi yethu ngikho ukuthi izinkonzo ezinhle zasezulwini kulabo umhlaba abaqala ukufika kubaluleke ngani ushembe umuza wakhe ekhaya emphefumulo uwakhele yini aswazi nathi kodwa uNkulunkulu uyasinelisa ngokusifundisa kancane kancane siyofika nakena asimuleke nabashumayela athi ukuthi nokuthi ungavumi ukuthi nokuthi ingakwenzi ukuthi nokuthi wenzeni ushunazi wezulu mayebona inkosi uNkulunkulu wasekhaya bakhonza bakhe khona isizokhulumela yathi ushembe ukuthi ufuna ukwenza isimanga hayi ngoba ufuna ukwenza isimanga la kulelizwe ufuna ukutshengisa umhlaba usefuna isikhathi abantu abami ifuna ukuqoqa izwe manje lihlambuluke izwe ngoba sonke sithi izwe libolile sonke sithi izwe libolile nalaba esabakhetha abanezise inkulu nemiqala emkhulwini ngazi ukuthi lezi namakade kuthiwa imbodla hayi ngoba benziwa yinakaza bafuna ukubuza uNkulunkulu beza ngoba befuna amavoti manje lo wasezulwini uzanavula inkathi inkosi Moses abafuni ukubuza uyabuza uNkulunkulu emhlabeni kodwa uNkulunkulu ubuza esifuni sakhe somprofeti thina sinawonke sinesiko esumprofeti sibuye sinombenqanga unyazi wezulu mayibona inkosi phela kukhulunywa nomprofeti ekwazi ukukhuluma noNkulunkulu umoya ongcwele kodwa thina izwe lakithi ungenile wenze indlela kanjalo ungenile wahlala kuso noMoses wayinsizwa nje insizwa kaLevi zaloLevi iluseyinkomo enzayo wayeumbulala futhi wabulala umuntu wakubo wambulala wathi uNkulunkulu mayesekhuluma noMoses uzokwenza ukuthi uNkulunkulu uAroni uzoba umkhulumeli wakho namalimi wabheka lapho Exodus incwadi zabafana bakaJakobe Exodus angazi ukuthi kodwa ngiyacabanga ukuthi Exodus noma lamaGreek nomani noma bakwazi nje akusizi ngalo kodwa imali ethi Exodus ubhaliwe uthola Moses ngizokwenza uNkulunkulu manje ngoba ngifuna ukukhulula isizwe sami esandleni sikaFaro ushembeke akenzanga iphutha mayebula uNkulunkulu ebuya ezizweni lakithi ezohamba nathi ngenawo wayesebona sesihlutshuliwe enhlanzekweni abantu abamnyama abantu abamisholo nanxolisa ukuthi kumnyama sekulu abacindezela abafundisa into engeke akekho umuntu omnyama nangumvameli uPetiscom umalwaziSwami umvameli inyama akekho umuntu nje sifundisa ngebala akekho futhi umuntu omhlophe uthini uSwami umhlophe naye umhlophe khona nje bathi bathiwa yini phela ingoma abantu bazika uphepha kuthiwa yini ngesizulu uphuzi ngazi uphepha kuthiwa yini bayongitshela abakhokheli ukholeza banjalo abelungu abakho mhlophe kodwa ngokumzindezelo sasehlukanisa kanjani ngikho ukuthi umuntu olisholo kulelizwe onsundu wayeveza umngenane emkhonza ezulwini naseyiphephenzeni nasemthandeni nabo wayenenhlonipho wona isizwe sithunzi sona sodwa
noma ngabe ingwele noma ngabe uhlaza kodwa umuntu sifanele ngizokuthatha intombi mase zokunika isandla lesinye sikhaphezo lesiphelezelo esinye ngoba isegazi wadala nayo ishonipho siyaphelezela uthathi nabantu abavisiwe siphindiswe abantu ngezini saphoyisa azobhindiswa wonke ukuthi abangadlanga ethumeni bathi siza ngani ukuhlonipha ngoba thina sihlele ngaphandle kwezulu ushebele bakwenza abantu basiza ngibona izinto eziyimfihla evezile phakathi kwalo muzi nazi ezinye ngicela ukhonzola bese ngima inkolo yabantu balelizwe isiko izalwa umthetho uyona nkolo mayelana ngokusi abantu bengakaphunyuka noma bengakaphuca noma bengakalahli bengakabambuko kulahla umthetho izinto zonke zazihanyiswa kahle ngenhlanzeko emandulo wazi ukuthi makushoni mayihambe eqala umlokazi noma isalukazi esiganile noma ukhokhokazi oganile mayihambe eqala manziwe lapho ekhaya ngaphambi kokuthi bakhulule izinto abantu babekhulula abantu abangaphesha kwethu bayekhulula abantu abangaphesha kwethu nabo bebezelile basakwazi ukuphatha imbiza phela umuntu akafi isalukazi nangumkhokelo bakithi sekhulile makufika izinsuku zogoduka njengoba eganela siya uyakasiya uyopheka imbiza phela abakhonyana amaqhegu nezalwazi ezizomamezana bakhe ngale kwethu usawuqhubeka nomsebenzi wokuba umakoti ngaphesheya kwethuna mayilo inkosi angikwazi lo awavuma abantu ayisebenzi indawo ukuthi ngidala mina nakudala thini mahlelokona ngale vule intombi bona lokana akukho imali aphelwa yoba intombi nje ube isakwazi ukuthi siyintombi ngoba ufika amakhetha azala ukhokho wakho azala umkhulu owazala indolo wazala umkhwenyana wakho umuntu ophela bo ngesikhathi kuhamba umuntu la bayazila ngale kwethu uthi ushebula zezulu amadoda ezingapheli ayegada lokho mase kuzokhululwa abantu bese kuthiwa nansi abantu phela bengaswele eqala inkomo ngeke lutho kodwa inkomo sayini kuthiwa bonke omakoti balapha ekhaya asebawela ngaphesheya kwethu njengoba sekukhulunyiswa lomakoti obeganile lapha ekhaya noma umlokazi noma unkosikazi siyawakhulula bona qala bageze bebezilile bebangasayithini imbiza ngale kwethunga ngoba bebezilile phela abantu abazilayo nabagabula ukuzila imali usibhuda mhlawumbe wenu amadoda ukuzila wabo wona nje uqaqulume amayi emidlalweni angenzi zonke izinto kodwa wahlala isikhathi abantu abazilayo bona ngoba inzala abantu abantu basuke kuhle bona basuke edinga isimilo ekhalela labantu lenyama yabo yaphuma bayazila bayakhuluma angikhulumile manje beyindoda wahamba kuqala indoda yasala ngemuva inkolo yelizwe yayithi uma ubaba ekhaya sekukhuluma indodana uyazi ukuthi isigaba sokuthi fanele ngabe umasipalibani usiyamkhululela manje inzila mina uyakhulula yena ngale ukuthi nashiye ubaba ekhaya manje lezo zinto mhlambe zigcina manje sekukhamseleka ezweni izifo phakathi kwethu ngode lapho mhlambe indaba asikuthele umfula ebathi uNkulunkulu ngasiphi indlela zezweni noma ngumntwana omncane ngibhibhisho kodwa sengathi ngayithola indlela ehlakaniphile yokukhuluma kodwa izifo ezisikhiphayo manje zisebantu omajiya kanti nakuzona izifo amaphutha ajombela lapha akekho umuntu ongafuni ilungelo lokufuna ilungelo lezi zakwazi ezahamba qala zishabayeni ayisakhuluma izila ayisakwazi ukusondela embizeni sekusumona ngale kwethu seziyonisa emhlabeni ukuze lo muzi onakale iletha izikwaba phela asenze abantu bese zomisa wona kuphindwa zali ngane ekhaya noma kodwa bangahloniphi kanti isikole sisonga ukuthi thina sesagana kahle sahamba emhlabeni kodwa thina sagcinela isiko lokuthula inzila ngakho asafuna kube khona inhlaka awona umuzi yazi ukuthi ngikhuluma into edinga ukakhayo nokuxoxokazi kodwa ushayibuzo ukuselizwe emthethweni ubuselizwe ukuthi kumenqaba ibe nesithunzi esithoza wathi sakhelana uNkulunkulu kanye emphefumulo ukuthi bantu abangenza kwazi ukuyenza konke lokuchungechunge ngoba nazi qala kuphi ukonakala usentozana abantu abamla ekhaya emphefumulo
ngesikhathi nizekhala imphefumulo nizoyinikela nabantu abangazange ethule izulu sibona abasendulo abangazange baze bathule izinto ngoba bona majiya ethimajayi kwenzeni lo kwenhlanhla majiya mangabe ahlola ngazo ngahlola yini kodwa sazi udayengaze akuhlola kuphulwa kiyo zamamweni akiyo inyangeni noma phela umuntu wazamana nokwazi insizwe zabantu unyasi amen yena futhi abantu ithile lesa sigijime seNkosi Nkosi amakhosi okhokho bamathe bacela baphathe umsebenzi oshema Nkosi ibusisi bese uthi ngizoshema akazaneze umuntu ushema akanabo abasisi bakho uNkulunkulu uyedwa uyena wazi le nkulumo ngikhuluma yazi ingela kodwa ikhumela abangaphesheya wethuba manje siboneshwe okona uthola indibano ngokungelo zizakwazi manje kuthiwa lezi zonke zangikhuluma inzima usuke mandulo sezadala mandulo ufikayo ngoba sithi amabi khona abazohlala kahle abezelithi bathi lokushiphiza umuzi awuqede ngoba phela izulu ushayela izulu lo muntu wesimame selendweni bayathanda ukuhlala nabo lapha bancome yabona umama waphela ukudla wangancoma ukwazi ukuthi andoda awunabo ukuhlala funa uncome ajabule ngokungumntwana ujabule ukuthi into ayenzile yenze ngenhliziyo ayiniyela manje labo bangasayelo ngizeni ngokuqhakazile ngosamani ansala lapha emizileni andakagezwa amaphutha asehlele sizowaqeda kanjani ngoba siwazi ushayibela lapha ekhaya emphefumulo uzokhucula izinto eziningi esingazazi mayibonge Nkosi mayibonge Nkosi labo bantu abadala badinga uma sithola ithuba ukuthi nabo sebaqhubeke impahla wena usukuma kuvuna enhliziyweni yakho impahla phela inhliziyo yakho uqala inhliziyo yakho njengoba ufuna imali abafuna imbuzi inhliziyo yakho ngoba khona umuntu ofana nami nawe ongenayo ngishisente kodwa inhliziyo yakho phela usomthatha inhliziyo yakhe ayikuba yenza impahla athi inabasithini baningi ngibonisa kwenza lapha namhlanje nonke nina engazange ngikhulule izila enizalwazi zamajiya nonke namhlanje niyakhulula izila sekuthi mase kufika isikhathi sokubalanda bayesekhaya bese niphakamisa leyo ngomo imbuzi yabo uthi wewe abahamba emhlabeni usuke emandulo engazange bathula inzila ngenxa yokulahleka komthetho phela umthetho walahleka ngesikhathi abantu bembuka emthethweni mase bembuka umthetho bazana amalulwane ilulwane lungazazi siyikwabale siyilonzane njalo ephuma amalulwaneni msheke kusama ukufuza olungizisisa asikusele endleleni mayibonge Nkosi mayibonge Nkosi lezingubo esiyigqokile akuzona ukuthi sodansa phambi kwaNkulunkulu yebo kuhle suke sinqobela noNkulunkulu sijabule kodwa ikubona ukuthi kulele awabona wena sisukuma siza phambi kwakhe sidanse sukudansa na ngoba thina ukuthatha amayingi sekhaya thuma ezimhlathi sokunjani lapha ekhaya emphefumulo kanti akaze kwenziwe njengamanye amathempeli siyaxolisa abakhonza abahle basezulwini uNkulunkulu uyimisile igaba zakho amathempeli abawamise ukuthi kwenziwe izinto ezothokozisa uNkulunkulu kuba nabanye njengasekuhleni nakuphi kodwa ukuze uNkulunkulu unisene ukuthi imisile makwethu ngoba lesikhathi sokujabula uzothokoza abantu abanaba umuntu onekhanda lingekho uphethe ngesandla uhlangothi lokho yebo mayesefika uNkulunkulu uzosithokozisa uNkulunkulu mayefika ngoba sojabula kodwa la esosizini khona nemphefumulo esekuhluphekile mayibonge Nkosi ingakho kulivili utholakala sijabula sikeketheka sidlala ngoba isikhathi asikho lo mbuzo wathi khona abantu shebe ikhale imphefumulo yalile imphefumulo ihlale ezulwini yini ushebe bazothi azoshintsha athi ikhale imphefumulo yibo kuyayibuka uma imphefumulo emazweni akile egcwele iy'ntaba namaqhuma nemanga le ekhalayo lingaba inhliziyo yakini lingaba ingakho namhlanje endaweni zakobantu sebeyifanele naselokishini sekuqotshe ngathana naselokishini ngikhulula njalo wasemakhaya kwayifanele amantombazana ayigqokela amabhulukwe uthi wonke imikhuba eyenziwa elokishini yini ndaba na ile mkhuba evuka emathuneni baphuma emakhaya beyosebenza omabethu nogogo bethu bafika ngokukhishini bese begqokiswa ingubo zamabhulukwe mayesefika phela axotshe emndenini
uyabuya umoya wakho uthi wena umntwana kaZethuli ngisho mina ngale wethu nalo ungophi fanele atshengise ukuthi aphushele kuwe zonke lezi zinto kade ikhulunywa abantwana babantu la singazi yebo bona phela akusho ukuthi yonke le khulunywa la sekufanele sithathe isinuse ngoba nomubi uyathanda ukuzobona endaweni kaNkulunkulu akamubi avezile neyo thina sibothandaza sithi inkosi amakhosi sicela ukuyiqinisa ukuvela ezulwini kunamathele enhlizweni zethu okuyimpumpulu ushabalalise kuphela singakhumbuli mayibona inkosi asize uNkulunkulu njengoba evusa amathungu ndawakhulu ngoba abantu basizigijimela komajika nje nosimamane nona sifuna ukwenza ngendaba zethu yimbo uNkulunkulu mayesethi sendela akhuluma abantu sinasola sethu kodwa siyaphuma singaphandle sifuna azayikhanda athi ngizwile ngizwile athi ngeze makosi kodwa uNkulunkulu mayekhuluma la lapha ngaloma nje ngikhuluma ngamaphupho ngibonakaliso kodwa bona bahamba bafuna ibonakaliso kwabanye abantu bodwa sesifana sothola sesikhokha njengala senzazo wena wabona umuntu evula ikhanda senzazo athi ngisho umkhulu wakho mayihamba ekhaya ngisho ukuba bayahamba ekhaya wemkhayelana wesana athina lezo umuntu ethi hey ngiyabona ngiyabona usezi la sokuba khona lencingo ngeke ungashawuvalo ugqugquzela ukuthi usekhuluma banyanga noma mhlawumbe asambenzelele sephunyanga usuyinto yakhe uNkulunkulu wenzile lula ukuthi abantu bengivusela imphefumulo yazalweni izoyikhumela ngoba nahambe ngicinga nahambe ngiphakame nifuna emahlathini ushebe uzosiza mayibona inkosi bese sala yithi ukuthi siyenzwa sibeke kubo ibona bazosinika sibeke kumayithathi icala ukuthi anginambuzi mina anginamali tshela bona sengizwile mina lokho khuluma ngiyathanda ukwenza phela manje phela mayibona inkosi ususile icala kuwe musu lokukhulu wamtshela abantu kuqa ngedolo mokuqile ngedolo izunazi lezulu unkosi amakhosi ngicela uphendule umpepho ngikukhuluma nawe sengizwile sengiyeke Nkosi empilweni wakhe kale mphefumulo sengizwile ngicela Nkosi bezweke ngiyakhuluma manje usho uguqile umthandazo wafana nathi ekhaya umthandazo wala nathi u12 u4 ukhuluma wena kumshumayela lapha eduze kwakho ukhuluma wena noNkulunkulu nethonga lakini Nkosi ngicela umezwe bangizwe njengoba ngikhuluma manje khona la ukhona abantu abangasenalo ukusana emuva Lubantu ngekhukhula nje wakhukhula nabazali bakhe la uNtilo mhlawumbe ngihlalele emjondolo uqashile noma la uqe khona ukukwenda ngakusho ukuthi woliphatha kahle ukukhuleka kuzujolo ongathini ukuzabuwe khona la uqe khona ukukwenda Nkosi wambuqile sengizwile Nkosi ukuthi umfula wakho impela yasiza ngicela bezwe bavule indlela nami ngiphe Nkosi bavule Nkosi indlela bezwe izwi lami bese Nkosi waphulomo ukuthi mangibonise bese ngipha amandla ukuze bathele amacala phela mayibona Nkosi uyazi la ngosebenza naye le University Martin West Florence Florence Mkisi nakuthela khona umkisi ikhona noma bhilika ndaba ngiyakuphume ngalo olwandi yaphema ngalo ngiyakuphume nami ngithathe iphepha ngiligoqo ngikhohlisa imenende ukuthi ngizawubhema naza bathapha isuke ngifuna ukuba abantu abagcwele besithola impenzana ngengale bakhuluma hazi ufuna amalungelo awani sifuna ingane zifuna amalungelo ingane awuno ufuna amalungelo awunyezi ingane ukuthi ingane ekhaya patha kwelusuku awubantu benza nomhlanje nakhuluma nokuliki hayi impilo angihambe emsebenzini ngibuza abantu emazi angihambe emsebenzini yini hayi sipheleze amakhosikazi abanye bathi sipheleze floor uflow nazo uthi hayi sipheleze floor yini lana hayi sofuna abantu bamakhosikazi hawu ungazofuna la uma ukhansela wala isithoni mhlawumbe la ngokwana akale ngokana phela ukuthi uhlala kumuntu waseGeorge samvotela namhlanje lokuzokuza endulu ufuna inkosikazi yakho ilumele abeselakhaya ngembomba manje ingane ekhaya indoda esinamlomo uzosheshe ufeke ngoba akazukhuluma nami ithethisi yokubulala ithoni ngane ethicindezekile abesikandi izohlala nathi kuma ukuthi idlale lengane eganile nabantu balelo
Ushebe uzokhanda amadoda uzokhanda abantu besimame babe ngamakhosikazi uzokhanda amadodakazi abe ngamadodakazi uzokhanda insizwa zibe zinsizwa bese kahloniphana emzini wendoda mayibona inkosi bese ngeke ngiyela workshop lapho workshop mawusuka la kwe-street uye lapho bayegcwele abafowethu base-Afrika labothiwa nabazi labo bafowethu amazwe lawahloni kade kugcwele bona bedayisa lapho yebo ngiyavuma basiphucula umsebenzi bedayisa iy'cathulo bakhanda iy'cathulo bayathunga benza yonke into yonke into umsebenzi sabaxoshana ngoba baganga nabo banamaphutha hayi manje awuyekubona ukuthi uzadayiswani manje awuyekubona zonke iy'tolo wonke lamatafula dayisa ukudla kudayisa ukudla amatafula amahle manje abasebenzi catering lapha siyenziwa lapha ngaphansi kwebridge oshona kuze kungene workshop itafula umuntu adlula hawu ngangibona kudayisa umabhani hayi sekudayisa ukudla bonke badayisa ukudla ukudla kwasekhishini ekhaya yini nje usukudla qethile khona nemfulo khona yonke into khona ngisho sekhona ngisho okho into inosofa abanye balungisa udonga bahlala ubona umzali esuke ekhaya kubo alodla ngaphansi kwebridge lapha kama yini madoda kama ngibuza impilo ngibuza lapha kama yini kusho uma ayekupheka lapha ekhaya uthatha isakhe ngisayo workshop noma ngizama ufuna ukudla tafula iphela manje nomntwana lapha kona lelinye la itafula sanivula into manje tafula mina ngima ngihlose ngithenga usizo shelo madoda waveza ubala uthi mhlaba ngibone amathongo imphefumulo yabantu yakuleliza mina ngisayidayisa abafowethu ase-Afrika yonke into indlela uphela afuna emazweni akubo bazosebenza lapho manje sebexoshiwe seselaba inzalo impanda lelizwe bese bethi bathukeni asingenile emakhaya thina sahamba saratha sahamba senza ukudla zafela ey'ntabeni sifuna ukudla ey'ntabeni basekhuphula lezi ngane namhlanje wonke umuntu odayisa lapha odayisa ngisho khona ukuthi abangitafula yini imphefumulo yomndeni yethu ukuvanza ayikho emakhaya ingakho ithathi inkomo zalabanye idlele ey'ntabeni ngiyazi ukuthi ngikhuluma mhlawumbe akuzolanga kodwa uyakubona ngolisa umopho ubuchopho obujulile uthi yini manje wacosha abantu beletha amakhono ezandla wadayisa ukudla manje bakuzona ngokudla nawe khona ngisho insizwa unayibola khona ngitawuphumile mhlawumbe ubhekele ngona ngokuthi uzolimala ngabe ngizambheka uhleli uqolethile udla emgwaqeni umenze ukuthi uma ivuka yithona la kulafela ey'mpini zasemandulo lithi siyaqetha manje siyahle ezweni lethu aliqoqiwe nje ulushebele abantu bami ngizoniqoqela abantu abanjani ngeke udle emgwaqeni khona umama wanawo usabathana bevuka nathi udayisa lapha unetafula lapha wona usukuthi badayisa bese badlawa wafika la amazi wabaphila lapho uzangoba wayephuma indaba enhle uyafika la uyasukuma uthi ufika ubona unyazi wezulu limeneza lapha esitolo phezulu lithi bonke abantu abehlala ekhaya emphefumulo bonke abantu osanduvula lo muzi uthi wayesenza kwena wathi ubani uthole ngodlela ngokudla ukudayisa wathi wabona ngesanduvula isitafini sakhe lunchbox ulala yonke emphefumulo abantu ababefika kakhulu izindawo iyaluza la estation hambe funa ngokubona iy'nganga zange ngitshotha amathambo nayo impilo zigwela lapho estation iyahlinzwa lapho ngizwela impilo uthi naye umphefumisa la ihambe ufuna izinto ukudla kwelephansi ngesikhathi uvula la izandla ebona engena endishini yakho mntana mama suyibona ezidolile ezashe ezandla abandane zibangisana nayo ukuthi ungabodla la mntanami bodle ekhaya umuntu ulambile ungene endaweni esithekile ungaphumi udlela ngoba ugcwele umoya ewuvanzi ushembe kuzoboka leyo umoya ewuvanzi ngoba leyo umoya ewuvanzi ayimele ukuthatha umoya lesithi impala udlula wena ngahlanganisa isikhulu zabantu bakini asebekhathele wena uthi azimambeni inkunzi bese uthatha umbala oyimpala akubambe inkunzi uthi uyanyakaza kufaka inhlavu ayithathi yakho amphutha lona futhi ngendlela yabo emfihlakalo ushebele usilethe ekhaya emphefumulo sizogeza izinto esingazazi bakwethu mayibona inkosi mayibona inkosi siyabonga abakhonza abahle basezulwini siyocela umvangelo yedwa bavangele bakithi abesesiphethela inkonzo bese bebusisa abavangeli benkosi ngicela ningezele omunye abavangeli phambi kwethu
inkosi musisizayo amen